tidak bercerita, nggak enak hati. Karena kemarin terlalu sibuk memalukan harga diri saya, menghina saya, yang padahal dia tidak tahu cerita yang sebenarnya. Nyoe keuneuk peugah bak awak kah netizen, kan? Na ka kalon awak kah, na ka perhatikan awak kah Ratu Shopping jinoe seungab that, pakon lé? Aci ka kutanyong bak awak kah pakon? Bak kucek, recheck, recheck, recheck. Oh, kuteupeue, rupa jih akun teungoh disita. Jinoe ka sibuk jak hubungi keunoe, jak hubungi keudeh, jak lakée damai. Lôn kan hana péng kusewa pengacara. Lôn kan hana péng ku jinoe. Memang teungoh susah that. Kok hana péng, sedangkan rumoh rayeuk that. Hana, rumoh nyan kan rumoh ata endorse 5 thon. Kan? 5 thon, kan? Jadi, enteuk pura-pura setelah 5 tahun di-endorse, rumah ini dijual. Nah, meunan, kan? Itanyong lom, hana péng sewa pengacara. Man HP barosa lheueh disita ka bloe HP laén. Kon nyoe HP-HP kredit. Ya Allah, ya Rabbi, barosa watée dihina lôn. Dumpeue ikheun, keu ureuëng syiek lôn ikheun, keu aneuëk lôn ikheun. Nyang keuh aneuëk nyang hana didikan ureuëng syiek, meunyoe ipeurunoe, ibi makanan ngon péng hana gét. Lagée nyan keuh kehidupan, semua terekam dalam pikiranku, ya. Padahai jih seubeuna jih nyang ibi-bi péng lé ureuëng syiek jih péng hana gét ladôm. Maka jih buet tôp-tôp gasien peuleumah kaya, tôp-tôp gasien peuleumah kaya. Jinoe ka sibuk. Watée teungoh mangat-mangat duek, payah peubeudôh, jak hina gob, jak kheun keu gob barang kapeue. Jinoe jak lakée damai. Pucong treuk leumik kacok. Alah, hai Baduek. Memang hana ubah lé meunyoe akai lagée droe keuh, meunyoe akai tôp-tôp gasien peuleumah kaya cit kana bak droe keuh. Kan? Bak endorse, bék ka peutimang-timang si Ani-Ani nyan. Ka kalon lagée nyoe mantong keuhidupan hai. Ha, ka kalon lagée nyoe, lagée lôn hana ku urusan-urusan buet gob. Lôn kaya jujur kupeugah-peugah rumoh, rupa jih jinoe ka disita akun barô teupeugah rumoh nyoe ata endorse. Jinoe ka ipeuputôh endorse, sabab peue? Sabab akun ka disita, ka susah lom, ka malée lom. Maka jih, udeb tanyoe tidak seulama jih di ateueh. Watée takheun keu gob, beutaseumiké ilée, bék gadoh, hana tateupeue masalah gob, tarak-rak aju. Udeb hana payah haré tanyoe tatôb gasien peuleumah kaya, watée takheun keu gob, utak ipakée, bék aki ka seumiké. Beuh, jinoe ka rasa keudroe, ka meuratéb-ratéb mantong hana lé akun, ka meuratéb-ratéb, bék gadoh ka hina-hina gob, ka gunakan akun media sosial, bék ka peungeut-peungeut gob. Meunyoe ureuëng endorse limong boh barang dikirém, nyang di-endorse lhée boh agai. Meunyoe na jak-jak endorse bak keudè-keudè gob, abéh barang gob iko meukut. Meunyoe jak-jak bak kafe endorse-endorse kafe, abéh rata ureuëng ipakat. Lagée ureuëng até kalon sapeue. Mai kheun lom keu gob lagée nyan teuh kalon sapeue dari manyak kon. Hana teupeue dari manyak kon, memang tanyoe hana takalon sapeue jinoe baru tana tanikmati, tapi kan tanikmati atas dasar tanikmati pura-pura kaya nyang ata-ata roh mantong meunan. Nyan le that doa gob diijabah, ladôm le that ureuëng sakét até keu kah. Tapi hana sadar roh. Na teuingat keuh watée ka peupok gob? Sampai aneuëk jih jinoe jeuet aneuëk piatu. Abéh nyan mantong jeuet ka playing victim seolah-olah memang salah gobnyan. Nyan padahai ureuëng meuninggai. Mantong ék playing victim. Nyang ka lheueh kubuka saboh-saboh. Nyang phon, galak that pakai takawé. Nyang keudua, pura-pura kaya. Nyang keutiga, ka peupok gob hana meutanggong. Nyang keupeuet, ka mutang-utang bak gob. Nyang keulimong, ka kredit-kredit kulkas. Nyang keuenam, ka cok utang seupre. Abéh nyang keutujoh, ka utang bajée, bajée-bajée brand. Meunan kan? Jadi lôn tiep-tiep kupeugah that-that beutôi. Nyan jinoe pakon kupeugah, barosa na teuingat keuh watée ka hina-hina lôn, watée ka ék ateueh ulée lôn. Nyan jinoe ka gabuk. Ka telepon pengacara si inong nyang ka peumalée lé droe keuh ka lakée-lakée damai. Ka peugah jinoe droe keuh hana péng. Ka mengaku keudroe keuh bahwasan jih rumoh nyan rumoh endorse karena hana lé akun, kaya keuh jinoe hana lé akun. Ka isita akun nyan. Sangkira akun nyan hana disita, hana ka piôh-piôh bak ka hina-hina gob. Tanyoe hana peureulée ari tahina-hina gob. Beukiban cara na follower nyan kan tabantu-bantu usaha gob, bék tapeungeut-peungeut gob lagée droe keuh meunyoe ka peungeut-peungeut gob udeb hana teunang. Watèe ureueng bloe tah nyoe, seu'uem punggong. Beubloe cit adak pih kawé, nyang penting gaya. Beudeuh bak media sosial lôn ureueng kaya. Bloe jeuem-jeuem na ureueng lom beutôi-beutôi kaya pakai Hermes. Hai meunan kan? Bloe cit jeuem Hermes meutuah original. Ureueng, ulôn ureueng lagèe droe keuh ureueng hantom kalon sapeue. Meunyo bloe tata ori, keudeh. Tingkat parfum mantong ka bloe ideh di Dubai, ka tem tenteng na hék-hék jaroe keuh bak ka tenteng. Nyoe ék mungkin ka bloe ta ori anak ka peudeuh resi ka peugah lom bak TikTok, ka peugah lom bak netizen. Keupeue kèe kupeudeuh resi? Kupeubangai-bangai droe, lagèe jih ureueng hantom kalon sapeue. Memang kèe hantom kalon sapeue, tapi kupakai ata ori, hana kupakai lagèe droe keuh. Ha, meunyoe droe keuh, meunyoe tapeugah kawé, biasa na menerima kenyataan. Lagèe uroe jih kupeugah tah droe keuh kawé, barang-barang droe keuh kawé, pakon nyang ka sepil bajèe lakoe droe keuh 30 sekian juta. Pakon na ka sepil tas droe keuh, ka peugah, keupeue tapeudeuh-peudeuh resi, lagèe inong pungo lagèe jih nyan hantom kalon sapeue. Droe keuh kan ureueng hantom kalon sapeue. Dumpeue-dumpeue peudeuh. Ata kawé pih ka pakai, jeuem ata kawé ka pakai meunan, sisi bacut-bacut. Peudeuh, peudeuh. Beutôi droe keuh na. Ureueng nyang beutôi-beutôi kaya hana jak peudeuh. Lagèe lôn ureueng pura-pura, ureueng pura-pura kaya kupakai ju. Kupeudeuh ju. Ma droe keuh palak. Palak maka jisindir-sindir. Nyoe ka lheueh kupeugah lagèe nyoe, bèk pura-pura kaya, duek buleuk punggong, jak buleuk tapak. Beuh. Nyan lagèe keuneuk peugah. Hana peunteng lé. Ya urusan buet lôn. Ka uroe buet droe tan beutôi. Bye.